Horas dihita salutna. Jupang DP hita di persejarah sekolah sahabat YouTube Advent Batak Channel. Ya. Di persejarah buku Pesalmen. Ya, di buku Pesalmen persejarah pasabolason. Ya. Nama judul Makalunguton Jehovah di huta Sion. Tikion tabegema ayat sapilon na dijaha Pandita M. Hutasoit. Ayat siapilota tersurat do di Pesalmen 84 ayat 3. Sonom ma dido. Pola dolangan jala maras rohaku di bail lungunna diakka alaman ni Jehovah. Marulup-ulup do rohaku dohok sibuku tu debata nama ngolui. Songni masahakna. Mulai itu Pandita M. Hutasoit na manja ayat siapilon dihita. Tikion ta mulai ma persejarata na dibain dua buka na dibain Pandita M. E. Purba. Apa saudara tamat kita? Ale Tuhan Jehovah pasang api hami ho Tuhan di tikion di dalam sejarah hami siar hatami buku persejarah sekolah sahabat Tuhan buku Pesalmen. Angge ma Tuhan orang-orang hami ho Tuhan gabe sada sulu-sulu nami Tuhan di nagulap jala tugu-tugu nami di daladit asabui Tuhan tu ari masugot laram la dengan panggulon nami la memuji pasang apok kota pasatami tikin nami do persejarah nami Tuhan di bagasa guan Yesus sama tamiang. Amin. Oke, mulai te godang. Tikion di sabat Butari dihita na menjaha persejarah sekolah sabat da persejarah 11 di sabat Butari songonon na tersurat huta sian singkat ni Jehovah na mian di tonga-tonga di bangsona songon halak Israel ima bangso na pinilit ni dibata. Nah, dihita ruas ni gereja masih Advent hari ke-7. Ya. Dihita bangso na terpilit. Ya. Molo tajaha di persejarah sekolah sabata on gudang dihita nahona di ari-ari ngulutta. Ya. Baru ta masuk mahita di persejarah di hari Minggu di tanggal 10 Maret na di patorang amang Pandita M. Hutasoit adorang di patorang amang Hutasoit adong sada suku-sukun tu amang Pandita M. Hutasoit suku-sukun na songonon amang Pandita buasa ma par pasalmen ni malungun tading di inganan na bariai. Maulia te Pandita Manukalit suku-sukun na kaningan buasama parpesalmeni malungun tading di inganan na badia. Jadi parpesalmen madokon malungun tading manang maringanan di bagas joro na badia. Jadi tajahama ayatna tersurat do di Pesalmen 24 ayat sada rodiopat. Sonom madidok. Edde sian akka anak nisikora. Dengganai akka inganami. Ale Jehovah Sebaot. Pola do langan jala maras rohaku di bailungunna diakka alaman ni Jehovah. Marobolo-polop doro hakku dohot sibuku tu debata nama ngolui gariaporik jupang ajabu jala leang-leang dapotan asarna bain inganan ni akka anakna madok akka langgatan pamilihan Tuho ale Jehovah Sebaot rajaku dohot debata.
Totu malungud do hita di inganan na badia. Inganata bagasta malungud do hita. Yaka molo adong orang tua ta na taha holongi molo mangulu dope. Ro tu pangaratoan ni anak konna manang na tu Jakarta, manang na tu Batam. Molo orang tua tahun na tua tahun sai ullo modorohana tinggal di Jabuna Sadiri. Biasa songoni alai ma Jabuna Sadiri manang bagas na Sadiri disi ibana mangolu disi ibana karejo daripada di bagas ni anak konna manang bagas ni parumenna manang na helana. Biasa songoni sayolas doroha tinggal di dia di inganat tasadiri. Tarsongoni dora muse di dok nakaningan dia opat garia porik jupang jabu. Las doi bana marasar di kasar nai. Songoni leang-leang dapotan asarna nina dia ke anak konna. Jadi ido makana inganan Nabi nahen nasadiri las rohana tinggal di sini. Songoni donang bagas joroni de bata. Tung malungud do hita rotu bagas joroni de bata. Buasa malungu kita di sini. Di sini mahita jupang dohok de bata. Mamuji pasangapon ibana ay di pasu-pasu do hita. Ganup onomari hita mula-ulaon. Hari papituhon roh hita marsob batu joronai tu macelas rohatta pajupang do akan namarali ale hita akka dong asa apor siaon songoni muse di pertanyaan Rabu borngin ya songoni muse di pertanyaan pesper sai malungud do hita tu bagas joroni jabata ai seni do pangalapa pasu-pasu molo adong muse nanaing mars hasohotan. Nah, nunga marsya jari mana tuak kapandita tuguluan ni huruyai di pasu-pasu may mani di bagas joroi. Songoni muse akka namalungun. Molo tu dang adong dope ianak konna ya roi bana tu bagas joro ni de mata. So sada kesaksian diau. Ya kami nunga tolu anak kon nami bawa tolu tiki alai dung malunguk kami asa adong burua manang siap pudan nami asa buru Roma kami martangi yang tu bagas jorong di debata siborngin jam 12 ya hampir 2 hari seminggu manang 3 hari seminggu saya Roma kami tu bagas jorong di debata mangiru tu debata asa anong boru di kami ya, akhirnya tu dilihat debata adu boru ima warna Sivia Ovelin jadi na pinangido na dipangido nami do tu debatai sien bagas jorong di debata siaria pe rohami tulanggatan ni gereja dia ka hari biasa do darang hari sabat ya ciborngi pe ganuk borngin ya rohami mangido tu debata ima alani lomo rohanami debata mamasu-masu rumah tangga jadi anak siak kangen bawa anak si pai 2 bawa anak si pai 3 bawa anak pas si pau paton na terus ditanya kok kami di bagas joroni debata bu jadi mau lihat mari Tuhan jadi hitape songo persejaraton malungum mahitanina ro tu bagas joroni debata manang tinggal manang maringanan di bagas nabadia ido persejaran di hari minggon pendeta nami mau lihat tu pendeta M. Mutasoid nama besada persejaran dohot kesaksian ya di bagasan rumah tangga nasida jadi mudah-mudahan saya dipasu-pasi Tuhan ma rumah tangga ni pendeta M. Mutasoid dohot kesaksian na di patorang sinakingan baik tikion masuk mahita di persejarata di hari Senin na di patorang pandita purba na dorong so
di patorang adong sada suku-sukun di Pandita Purba, suku-sukun na sangona namang pandita ahana tinangiokon ni halak di debata disi. Oke. Coba ulangi sekali nih Pandita, suku-sukunya Pandita. Ahana tinangiokon ni halak di debata disi. Lihat ya. Judul pasejarat tadi pasejarat hari Senin. Mulut buka pasejarat adong sada juju tu bangsa di debata. Martangi yang mengido hadameon di Yerusalem. Mulut buka pasejarat ini jalata jaha. Pasal 122 papatarhon las miroha sian aka nanakok ujunasida saha tu Yerusalem. Jadi songo nay saksihon ni pendeta hutaso nakingan adong sada sihol ni roha nakok laut tu debata nang disi borngin nang disi arian lamat tamit tu ise tu debata. Jadi sonari dipangido tu bangsa Israel sada pangidoan asaroha lagi martangiang tu debata. Volta buka memang di Psalmen 122 taringot tu tameng nih lagi Masmu Psalmen 122 kita buka manginang Masmu 122 nasabui sabil taihutun ayat onom satu sia sono nidokon sai pangido hamu mahadamio di Jerusalem sai mardohar maaka na makaholongiho sai masa mahadamio di bagasan parikmu hasonangan ma di bagasan jabum akan nabulun alani akka ha anggiku dohot ale-aleku sai dohonokku do hadameum ma di bagasakko alai alani bagas ni Jahoba dewatatai sai harikotonokku do nadenggan diho moltabuk kaon ne pangido ni bangsoi matamiang tu debata hadameo moloroh hita tu debata di bagasa satikion molo matangi yang tu debata datapangi do sonari hamoraon hasangapon haulion harap gurang-gurang niya pokoknya natabu-tabu merengom mak alin na pangido debata di molo di Jerusalem pita hadamir do pangidot nang di sonari pe jaleson molo tabuk akin di Psalmen 122 ayat 1 sampai 7 moli dokon mardohar maaka na makaholongiho ya baru na di ayat 2 alani akka ha anggiku dohot alalekku sai dohonokku hatana songonon hadameu ma di bagasakko hadameu di siduluatta kurang jol masonari yang tutu dang nasala na marhepeng dang sala na marmobil di molo di namang ulusonari dang sala mangululu hamoraon hasangapo do jabatan ni dang masala ale molo na pangido debata tu bangsoi di talului hadame ma di bagasad debata moliate. Oke, mulai tegodang tu amang pendeta Purba memang dang salah sebenarnya mamora nang salah punang gawe hamorani gawe memben sadaa hasombongan tu hita ape mulodong hamoran di hita ta gudahong me tu denenggan na tu pekerjaan di Kristus. Baik tikion ta masuk mempersejarah di hari Selasa na di patorang Pandita M. Hutasoit na suku-sukun di Pandita M. Hutasoit songonon namang Pandita ahado na mambain Sion gabe sumangap
Ya, mau lihat ya? Ahado nama bae Sion gabe sumangat. Jadi boy dota alusion di Psalmen 27 ayat 2. Holongado rohani Jehovah mida akka bahal ni Sion. Asa mida sude inganan ni si Jakob. Ima halusna. Jadi ama bain Sion gabe ucangap sianaka hutanasi. Alana holong ni dewata tu Sion. Jadi alani holong doi. Saru padoi ditikki si Jakob tu anak konna isi na humolong roana. Si Yusuf anak si Joseph. Saya dong do anak hasoloan ni debata. Kita pe nama kaholong ni debata. Ima anak hasoloan. Molo taha holong ni debata pe dianggap mahita anak hasoloan ni rohana. Siope songoni do. Itu. Jadi di haturangan di persejarat tadi arsila sope huta disaluhut akka bangso ima uluni persejaranon dari selasa. Jadi haturangan na hasangapon ni Sion manogu sadok bangso tu Jehovah asa dibain hara jaun di debata sar sahat rodi ujung ni tanon ima kalah hasangapon na dibain di debata tu huta Sion. Nah, makana dong do ede huta Sion na dumingga dong do. Jadi huta Sion ma nagabe hasoloan ni debata sarupa tu Yerusalem ne. Jadi didok di son para hati-hati homma aidang di pajongjong Jehovah bangso parbegu gabe dua habang sonna alai molo Sion digobar hodo gabe inganan hatu tubuni partodion di sadok bangso majakon Jehovah gabe si baluana sida ima. Jadi huta Sion mana di paujak debata nagabe hatu tubuni partodion karena di pasangap debata apalai do ubain na hasoloan di debata huta Sion gabe sangat Sion si anak kahuta nasi kita besok ini do ucangak do hutat tatabain sian hutan ihalak ido anak kana di bain adong marsi pature hutana be kan. Nah Allah modorohana tinggal di hutana daripada tinggal di hutana asing hutatai lasro hatta abang kan ido tersoni ma persejarah pendeta nami mulai itu pendeta M. Tosoit na patorakon persejarah tadi hari Selasa. Jadi sangat tekas di hita na di patorang pendeta M. Tosoit pamasuk ma persejarah di persejarah hari Rabu di patorang pendeta Purba sarang suku-suku di pendeta Purba na suku-suku na sangonon pendeta songon dia do panatap ni debata dopak haguturon dohot hajahaton di tanaon mulai ate suku-suku na sundenggan sungguh dia do panata ni debata do pahaguturon do hajahaton di tanaon aturangan apa sejarata di pasejaran Rabu songonon pesalmenon mangalehon gabaran natorang di tanah nagutur jala di gobarhon mardongan lalo naso dung hea masa di gobarhon bahado sadana masa di portibion di tanah on sodung hea do be masa karong maakalalo songna na baru terjadi covid do covid arong do pe akan nalo masa na soha masa do pe jadi bahado so dia do panata ni debatanin na di soni dokon Jehovah ima partano batu atta nasikap ibana do haroroan ni hadameon dohot hasonangon manotong di Sion. Aking apa saja mulai senari Minggu sampai satu hari Selasa nakingan.
mengudami do molo reputasi on. Alana molo bukan ayat ne bukan di papendeta nakingan. Ala pas-pasu di batado pitu ni Sion, gerbang ni Sion. Jadi hadame go di si. Jadi memang sa debatado hadame nama notto. Moli suku naking bohado debata manata pinnata buka di pesalmen no plono mai pitu sapuan. Gutur pe akka parbegu lonong akka harajaon molo makulingi bana malala do tanon. Langsung dia pindah nama ase pertibion bolong ade bata nama kuling hancur. Ya. Jehovah Zebaot dodongata debata ni si Jakob do partano batoatta. Seroma hamu malnida halongangan akan nabinahin ni Jehovah. Imana mabayan akka panonggoti di tanah on. Jadi ne songgoti dito neng dungo. Unang lalap holan di mga luliatta, unang lalap holan na mga luli hasangapon. Sonari dungo. Rotu ise. Tuloy bata. Dungoy hita sonari di dungoy. Ibana do pasahoton hamusuhon ro di ujung di tanah on. Ibana do uponggolhon sior jala ditalihi hujur dipuruni do akka hureta di bagasan api. Podana tuita pasot hamuma jala tada hamuma au do debata ini debata tuita ya. Setibul do au sogot di tonga ni akka bangso tibul di tanon. Jehovah Zebaot dodongatta debata ni si Jakob do patano bata. Saunari nalo pasahat di hita pinamasa di portibion bolong adi tangan di bata hita pasahat di hita sosoti na pasejaran taringot tusuk-sukunon Jehovah manata mardongan hagogoon nilimas na asamat hite hatana nong manopa tanoon sonari gabi malala tanoon alay haguturoni dang marujung dohot mahasisegan ni paubahon. Ida madisi ay dilehon Jehovah do dengan basana Sion saat ro di ujung di tanah on. Nang pesong ni nahancur linda portibion malala portibion aleng gotong holong ni rohani bata selena na doita alay sada kucina masa piak kana masa mol holong do rohata tu de bata dang hona ita suri disi tung hona peta tong do se di jaga-jaga de bata di bade batado do tuhita hasangapon dohot pajagaon nama notto. Mungkin ima persejaran molo persejaran ay labu moliate. Oke, moliate tu amang pandita purba na patorakan persejaran tadi hari Rabu. Nah, masuk maida tu hari Kamis tikion na persejaran tadi hari Kamis. Songon nama judul Songon Dolok Sion dan Tagamon Humordit. Adong sada-sada sukun di hari Kamis on. Songon dia digambarhon akana porsea tu Jehovah. Nah, di persejaran kita di hari Kamis on sada persejaran na bagak na mabayan haporsiata tu Tuhan tu Jehovah gabe lam martamba-tamba. Adong sada ayat di Bibel na patorakon di hita tuamang dainang manang di dia peta maringanan tabuka Bibel ta sian pesalmen 125 ayat sada didok songonon edde hananakko akana marhaposan tu Jehovah songon dolok siando nasida dang tagamon humordit hot do tahe ro di saliling-liling. Sada kesaksian di amang pandita utosoit naking ya dihita amang dainang sada persejaran dihita buama hita ruas ni Tuhan, ruas ni Jehovah. Molo porsedo hita tu Jehovah. Unang lupa ita martangi. Unang hita lupa
ro tu joroni di bata. Neng mangido gelek kita, dana kita, neng mangido pasu-pasu kita di bagasan rumah tangga, unang lupa ya, roh kita di bagasan joroni di bata ya. Ape molo ngaroh kita ngadibegit di bata, unang lupa kita mandoa moleate ya. Masada mabain kita lupa mandok moleate molotung nunga dilen di bata aha nadi pangido hita ya. Sada dison di dok hasusahon ro marhite hagaleon dohot jepek ni pikiran ni manusia nunga di leon de batatu hita tanda bolon di bagasan buku nabadia di parange ni de bata ya. Jadi di hita amang dainang manang di dia pe hita maringanan mulai sadarion ya. Roh hita tu de bata ya. Unang bolo roh sada hasusaon di hita ya. Baru roh tua tu de bata gugu martangiang apa yang molo ngasorak kita lupa tu de bata ima sada nasihat tu hita ya. Sien bibel manang sonang dang sonang roh hita tua tu de bata tu coroni de bata asa boha asa lam tamba pasu-pasu di bagasan rumah tangga di hita salut tikion ta bagaimana sada kesimpulan tu rimpunan na di patorang dohot na dibain pandita mutasoit dipasama tu amang pandita mutasoit. Jadi mau lihat tu pandita manukalit do pandita purba nama pain hatorangan persejarata di bagasan na saminggu na taguruhon apala detikion. Jadi ripunan ni persejarata manang ipola ni persejarata tahun makalunguton Jahoba di huta Sion naing mahita tutu mangarade ringgas rohatta makalunguton manang masihol kita tu debata songo dia parsiholta na mauas sita na malehita mauas tu sinumon malehita tu si panganon songo ni mata kalunguton lobisiani tu Jahoba alana Jahoba do mual ni akka pasu-pasu. Jadi tapasaha mangulut tatu debata damang do dainang na ubg YouTube channel Apen Batakon asa gabe tong dapotan pasu-pasu sian debata. Jadi rap mahita malungun masihol tu debata asa diramoti debata hita asa dibuat kita bongot tu huta Sion na di parade ni debata ima harajaun saleleng-leleng na songnima persejarah di hita di bagasan tikion. Mau lihat Oke, mau lihat godang tu dua hamba Tuhan pandita purba do pandita mutasoit na patarakam persejarah pasabolas di bagasan Saminggon. Songoni masa ada persejarah na di patorang na poso ni Tuhan pandita purba dohot pandita mutasoit ya malote godang tu dua na poso di debata ya mudah-mudahan ma dilean hadamayon di pasu-pasu di bagasan rumah tangga dohot pelayanan na di barus dohot da dipakat. Amin. Adorang somartangnya kita di hamu amang dainang unang lupa di hita men-like, subscribe, dohot makomen na adong di kolom YouTube asa YouTube Advent Batak Channelon asa lebih membayan sada persejarah di hita di bagasan Saminggu di dalam persejarah sekolah sabat
Ta tutup ma persejarah sekolah sabata na dibayan amang pandita M. Hutasoit. Tapasada marhata martanyang maita. Ale Jehovah debatana di surga. Mau lihat ema di sobbahami Tuhan. Nunga marsiajar hami sian hatam na badia. Asa di hasiholi hami. Malunguk kami tu Jehovah debata. Atong Tuhan pasupasu matutu hami. Leonomu matu hami akan narikot. Dohot sude nama nonton YouTube. Apen batak channelon. Saya pasu-pasu male Tuhan. Nang pendeta purba, nang pendeta manukalit. Dohot sude ale Tuhan. Nam mabigi hatam na badion. Dapotan pasu-pasu na sumurung. Malungun masihol hami tu adopang male Tuhan. Sama salu na dosa-dosa nami. Jakot matang yang nami onale Tuhan di sobbahami maho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Mulai itu amang pandita M. Hutasoit na mabayan sa datang yang tutup di hita. Tu hita ruas gereja Masehat Fener ke-7. Molo adong di hita amang dainang na mangido tangiang. Iya. Hami natulu na posoni debata. Molo adong mangido tangiang. Boy di baik kita maghubungi di nomor na adong tertera di layar kaca anang di YouTube. Ya, non dibayin amang pandita purba, namang bayin sada tangyang dihita. Ya, songoni masada buah-buah dihita amang dainang. Salnay mololong na perlu ditangyakon di bagasan ngoluta rumah tanggata manang AHP na boy neng pangiduan. Adong anon dihit nomor telepon na tertera di layar kaca. Jadi songoni ma sada persejarata shalom dihita horas manita salutna.